Адыгэм нэмыплъ ирихыу, емыкӏу ищӏу щытащ зэщхьэгъусэ зэбгъэдэкӏыжхэр. Пасэм ахэм я бжыгъэр мащӏэт, иджыпсту куэдщ. Тхьэмахуэ, мазэ бжыгъэ фӏэкӏ зэмызэгъи щыӏэщ. Афэ джанэр жыр тхьэгъу зырызу зэрысмэ, лъэпкъыр унагъуэ-унагъуэу зэхэтщ. Унагъуэр быдэ тщӏыжмэ, лъэпкъыр лъэщ хъунущ. Налщыч ЗАГС-м и иужьрей илъэс тӏощӏыр къызэщӏиубыдэу ди нэтыным щхьэкӏэ игъэхьэзыра статистикэ хьэлэмэтым куэд наӏуэ пщещӏ. Абы къыщыхьащ Налщыч къалэ илъэс къэс нэчыхь ятхахэмрэ якъутэжахэмрэ я бжыгъэр. Минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ бгъу гъэм къыщыщӏэдзауэ нэчыхь ятхахэм я бжыгъэр якъутэжахэм я бжыгъэм еплъытмэ, хэщӏ зэпытщ. Псалъэм папщӏэ, минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ блы гъэм зэрышахэм я бжыгъэр минрэ щиплӏрэ хыщӏрэ щы мэхъу, зэбгъэдэкӏахэм яйр минрэ тхущӏрэ тхурэ. Минитӏрэ хы гъэм а статистикэ дыдэм уеплъмэ, нэчыхьу минрэ щийрэ щэщӏрэ плӏы ятхащ, щихрэ бгъущӏрэ бгъу якъутэжащ. Минитӏ гъэм къыщыщӏэдзауэ минитӏрэ тху гъэ хъуху зэбгъэдэкӏыжхэм я бжыгъэр куэд хъуауэ къегъэлъагъуэ, ауэ абы и щхьэусыгъуэр щхьэхуэщ. А зэманым къриубыдэу къэралым ис цӏыхухэм я паспортхэр яхъуэжауэ щытащ. Абы къыдэкӏуэу, ипэкӏэ зэбгъэдэкӏыжахэм щыхьэт техъуэу кърата тхылъхэр щӏэрыщӏэу ЗАГС-хэм щӏалъхьэжурэ, ахэри зи нэчыхь зэкъутэжахэм я бжыгъэм хэхуа хъуащ. Илъэс тӏощӏыр къызэщӏэзыубыдэ статистикэр утыку иплъхьэн щӏэбдзэмэ, зы нэтын уримыкъунри хэлъщ. Минитӏрэ пщыкӏух гъэм теухуауэ иужьу къыжытӏэжынщ. Илъэс блэкӏам къриубыдэу минрэ щитхурэ хыщӏрэ бгъу унагъуэ къэунэхуащ, щийрэ пщӏы лъэлъэжащ. Апхуэдиз нэчыхьыр щӏакъутэжам и щхьэусыгъуэр куэд мэхъу. Перед вот, допустим, тем, как убрали игральные автоматы, то у нас была основная причина, для меня это было даже для самой удивительно, больше, обычно было так, не сошлись характерами, значит, муж не работает. Игровой автоматхэр ӏуахыжын ипэкӏэ цӏыхубзхэр нэхъыбэу щӏикӏыжыр я щхьэгъусэхэр ахъшэкӏэ джэгухэм зэрыхэпщӏэрат. Ар къыщысщӏам сэр дыдэм гъэщӏэгъуэн сщыхъуат. Абы ипэкӏэрэ нэхъыбэрэ щхьэусыгъуэу ящӏыр цӏыхухъур зэрымылажьэр, хьэлкӏэ зэрызэтемыхуэрат. Иджыпсту къызэрысщыхъумкӏэ, нэхъыщхьэу гуныкъуэгъуэ къызыхэкӏыр благъэ зэхуэхъуахэр зэрызэгурымыӏуэращ. Сабийхэр зэсар я адэ-анэм гууз-лыузхэр хуаӏуэтэжущ. Аращи, зыгуэр тӏэкӏу къызэрыхъуу, нысащӏэ цӏыкӏур и дыщым мажэри, псори утыку ирелъхьэ. Адэкӏэ чэзур адэ-анэхэм къалъосри, лей зэжраӏэн щӏадзэр. Нэхъыбэу зэрышхэр бзылъхугъэхэращи, ахэм я зэхуаку цӏыхухъухэми дыхьэну я щхьэ тралъхьэкъым. Сэ къызэрысщыхъумкӏэ, псори зэлъытар ныбжьыщӏэм унагъуэ сыхъунщ щыжиӏэм и деж игу илъращ. Уи ныбжьэгъуу хъуам къызэрашам, зэрашам щхьэкӏэ сыкъыкӏэроху жыпӏэу ухэлъадэ хъунукъым. Как-то дать совет или еще что-то такое, все равно, мне кажется, это зависит от того, что человек планирует, создавая семью. Выходить замуж, потому что подружки все вышли замуж, и мне тоже надо обязательно выйти замуж, так выходить замуж нельзя. Иджысту зыми зыри ишэчыну хуейкъым, ар сэ ауэдэу тхьэ къызищӏа, тхьэ сэ ахэр здэнукъым, жаӏэурэ мис ауэдэу щхьэпсу щыуагъэ ящӏ. Иджы ар зэрыщыуэр къыжезыӏэн нэхъыжь яӏэкъым. Ар мис ауэдэу щамыӏэм дей сэ моуэдэу жызоӏэ, мыдэ къысхуэфшэт, сэ абы жесӏэнщ а зэрымызахуэр. Мис а мис ауэдэ нэхъыжь губзыгъэ яӏэн хуейщи, мис абыхэм щагъэуэнукъым ар. Дэ дыщыщӏалэм щыгъуэ дэ дызэрагъэсар развод хъуну хъухэнукъым. Сабийхэр зеиншэ фымыщӏ, фыдэкӏуам зевгъэзэгъ, жаӏэу мис ауэдурэ дагъэса. Мис ауэдэу гъэсэн хуей уи быныр. Абы сыкъикӏыжыну жыпӏэщ, занщӏэу хуэбгъэдахэ хъунукъым ар. Вот, допустим, я когда выходила замуж, бабушка мне вот так показала на порог, сказала, вот тот порог видишь? Она сказала, вот Унагъуэ сыщихьэнум щыгъуэ си анэшхуэм щӏэкӏыпӏэмкӏэ и ӏэпэр игъазэри къызжиӏауэ щытащ. Дяпэкӏэ мо бжэм укъыщыщхьэпрыбэкъукӏкӏэ, зы псалъэ зэхэсхыну сыхуейкъым, уздаша унагъуэм къыщекӏуэкӏым щыщу. Дауикӏ, зыгуэрхэр жысӏэну сыхуейуэ сыкъыщытехьаи къэхъуат, ауэ ди унагъуэм нэхъыжьым и псалъэм пщӏэ иӏэти, зысшыӏащ. Иджыпсту си благъэхэмрэ си щхьэгъусэм и благъэхэмрэ фӏы дыдэу зэхущытщ. Ар зи фӏыгъэр игъуэу жыӏапхъэр къызжезыӏа си анэшхуэращ. И мои родственники в шикарных отношениях с родственниками супруга, потому что в определенный момент мне бабушка сделала наставление, которого я придерживалась. Хьэгъуэлӏыгъуэ емынэхэр хуащӏауэ, дахэ дыдэу яшауэ, бынитӏ ягъуэтауэ иджы и бынитӏыр и гъусэу къигъэзэжа адэ-анэм дей. И адэ-анэри гукъеуэ къахуихьащ и адэ-анэм, езыри сабиитӏ иӏэу хэт дапщэщ ар щыдэкӏуэжынур. Мис абы щхьэкӏэ зебгъэзэгъын хуей, щхьэпсу уи хьэлхэр къебгъэлъагъуэрэ укърагъэкӏыжым уи зыр ущӏегъуэжынущ, абы щхьэкӏэ зегъэзэгъын хуей, ауэ. Абы къикӏым псори пшэчын хуейуэ. Ухауту, къоуэу е псалъэ фӏейхэр къыбжаӏэу, ахэр зыми идэнукъым. А хъыджэбз цӏыхубз цӏыкӏухэми адэ-анэ яӏэщи, и быныр, и пхъур, и сабийр хауту зыми идэнукъым. Занщӏэу жеӏэн хуейщ зэрыщыуар, дахэ цӏыкӏуу, дахэ цӏыкӏуу, дахэкӏэ. Дахэкӏэ псори къыгурыбгъэӏуэфыну, дыкъыгурыбгъэӏуэфынущ. Итӏанэ щӏалэгъуалэр щхьэпсу щытщ мо ягъэ кӏынкъым, мыр мыхъумэ адрейр хъунӏэ жаӏэ. Ауэду пщӏы хъунукъым, сабийхэм уегупсысын хуейщ. Адрейр къапшэри ари мыхъункӏэри хъуну. Иныкъуэхэр илъэс пщыкӏуий фӏэкӏа иримыкъуауэ я акъылыр зытет мэхъур, унагъуэм хуэхьэзыр мэхъур. Мыдреймкӏэ уегупсысу щытмэ, илъэс тӏощӏрэ тху адэкӏэ фӏихуауи, иджыри унагъуэм хуэмыхьэзыр апхуэдэи щыӏэщ. Ауэ иджыпсту еджапӏэ къауха къудейуэ, илъэс пщыкӏубл, пщыкӏуий фӏэкӏа иримыкъуу унагъуэ ящӏыну хуожьэри, адэкӏэ унагъуэ пщӏа иужькӏэ, адэкӏэ къыпэкӏуэм емыгупсысу, унагъуэ ящӏа иужькӏэ мо я гугъамрэ ӏуэхур езырым зэрыщытымрэ щызэтемыхуэм деж куэдым яхуэшэчкъыми, абы къыхэкӏкӏэ унагъуэхэри мэкъутэж. Тхьэмадэхэми а псори зыгуригъэӏуэфыну хуейуэ щытым. Тхьэмадэр нэхъыжьщ, дэ дежкӏэ цӏыхухъур нэхъыжьщ, нэхъыщхьэщ-тӏэ. Мис абы фи жьэ зэтефпӏэкӏэ псори игъэувыӏэфыну хуейуэ щытым, а гуащэм жиӏэм емыдаӏуэу. Зыри зэхэсхыну сыхуейкъым, зэвгъэзэгъ жиӏэу. Говорят и в горести, и в радости. Вот Куэдрэ жаӏэ ныбжьыщӏэхэм гуфӏэгъуи гузэвэгъуи зэдаугуэшын хуейуэ, ауэ псоми зэдашэчкъым. Къишэн ипэкӏэ щӏалэр къулейуэ щытами, иужькӏэ узыншагъэкӏэ, лэжьыгъэ ӏуэхукӏэ зыгуэр гузэвэгъуэ къылъэӏэсамэ, и щхьэгъусэр бгъуэтмэ къащтэ. Которые и в горести, и в радости. Щӏалэми пщащэми я къуаншагъэ якъуэлъыныр зыуэ сэ къызолъытэ. Езым и ӏуэхухэр нэхъыжь нэхъыщхьэу игъэуву щытмэ, ар япэрауэ, етӏуанэрауэ щӏалэм утепсэлъыхьу щытмэ, иджыри и акъылыр зытемыувауэ икӏи лӏыпӏэ имыувауэ жысӏэнщи, апхуэдэу унагъуэ ищӏу щытмэ, адэкӏэ абы и пщэм дилъхьэжым емыгупсысу, Мор сигу ирихьащи къэсшэнущ е си къэшэгъуэ хъуащи къэсшэн хуейщ жиӏэу мис апхуэдэу унагъуэ ищӏу щытмэ, мис абы адэкӏэ езыри хуэмыхьэзырыщу, и пщэм дилъхьари имыщӏэжу апхуэдэу хъункӏэри хэлъщ. У меня, допустим, супруг говорит, Си щхьэгъусэм жиӏэ и хабзэщ, джэдыкӏэ гъэжьа нэхъ мыхъуми, ар уи унэм щыпщэфӏмэ, нэхъ ӏэфӏщ, жери. Психологхэми къызэралъытэмкӏэ, уи лъапсэм псэ къыщыхыхьэр абы шхын щыбгъэхьэзырым и дежщ. Аращ уи унэм сыт щыгъуи и жьэгу мафӏэр блэуэ, ущыпщафӏэу щӏыщытын хуейр. Доме всегда должен быть очаг. Щхьэусыгъуэхэр зэрыфлъагъущи гъунэжщ. Унагъуэхэр щӏэкъутэжым еягъэ цӏыху куэдым хэлъщ. Пщащэми, щӏалэми, ахэм я адэ-анэхэми къуаншагъэу якъуэлъынкӏэ хъунур щхьэхуэу къыжыӏыпхъэщ. Цӏыхухъум нэхъ щыуагъэ ищӏэр жысӏэн. Цӏыхубзым псалъэ гуапэ жриӏэкъым. Псалъэ ӏей жреӏэри и гур иреуд. Псалъэ дахэ жеӏэн хуейщ, жагъуэ пщӏын хуейкъым. Уи гур, уи жьэ зэсауэ сытри зыжепӏэрэ уи гур, я гур ибуду щытым цӏыхубзым, абы пхуигъэгъуфкъым, ар фӏыуэ илъагъужыфкъым. Е къеуэу, е къеуэу, итӏани егъэщӏагъуэ. Сэ моуэду яжызоӏэ цӏыхухъухэм. Дауэ фӏыуэ зэрыплъагъуну цӏыхубз цӏыхухъу къоуэр? У нас раньше такого не было, чтобы мужчина поднимал руку на женщину, там женщина поднимала. Сейчас такое Япэм цӏыхухъур цӏыхубзым еуэу е цӏыхубзым цӏыхухъум зызэтришащӏэу щытакъым. Иджыпсту апхуэди къохъу. Лӏыр и щхьэгъусэм йоуэ, иужькӏэ и фэ къохьэжри, лъэгуажьэмыщхьу мэув, сыкъуэншащ, жери. Цӏыхухъур зэ унэгуащэм еуамэ, етӏуанэуи еуэнущ. Ауэ къохъу езы бзылъхугъэми ар щиягъэ, и щхьэгъусэр и пӏэ къыщриш. И так далее. Я вам должна сказать, что никогда этот человек не изменится. Цӏыхухъури унэм къэмыкӏуэжыху и ныбжьэгъум и гъусэу зэпымыуэ, дахэу цӏыхубзыр унэм щӏэсын хуейуэ, ӏуэху ищӏу щӏэсын хуейуэ ауэдэу еплъ хъунукъым. А цӏыхубзри тӏэкӏу зегъэгъэпсэхун хуей, щӏыпӏэхэм шэн хуей. Ар япэм щыгъуэ зэрыхьэулейм хуэдэу хьэулейуэ дэт хъунукъым. И унагъуэм дей пӏащӏэу кӏуэжын хуей, и сабийм щхьэкӏэ гузэвэн хуей. Цӏыхухъухэми яжызоӏэ щыуагъэ здащӏар. Щыуагъэ здащӏар. Сэ унагъуэм щхьэкӏэ псори сщӏэр унагъуэм щхьэкӏэ сэ щӏэсщӏэр, ар къыгурыӏуэкъым, жери махуэ псом и ныбжьэгъухэм я гъусэу ӏуэху гуэрхэр зрехуэ-тӏэ. Ахъшэ къэблэжьми. Хуейкъым ар махуэ псом укъимылъагъуу щытым жызоӏэ. Ар мис унэм щӏрес ӏуэху ищӏу, сэ унэ сэ ахъшэ къызохь езым ӏуэху ищӏу щӏрес жыпӏэкӏэ ауэдэкӏэ хъунукъым. А цӏыхубз цӏыкӏухэри йош. Абы къыщӏыдэкӏуар дуней илъагъунура, насыпыфӏэу щытынура. Мис абы щхьэкӏэ, мис абдежым деж щыуагъэ ящӏ цӏыхухъухэм. Искусство женщины быть разнообразной, понимаете? Она должна Цӏыхубзыр быть плъыфэ зэмылӏэужьыгъуэхэм ихьэфу щытын хуейщ. умной, Иныкъуэхэм деж делафэ зытригъауэу, стервозной, иныкъуэхэм деж зэрыгубзыгъэр къигъэлъагъуэу, хорошей хозяйкой, щебзэджэкӏын хуейм деж красивой ебзэджэкӏыу, женщиной. зэпымычу Понимаете, она унэгуащэ должна быть хьэлэмэту, къыщынэмыщӏауэ разнообразной бзылъхугъэ и лъагъугъуафӏэу должна щытыпхъэщ. чувствовать, Псом в нэхърэ какой нэхъыщхьэр момент ей дапщэщ какую сыт хуэдэ надо плъыфэм помощь, ихьэн хуейми понимаете? хузэхэгъэкӏыу Поэтому щытын хуейщ. ему тогда Абы с и пӏэкӏэ ней кӏийуэ, не щӏыкӏэншэу зацепишься. зищӏмэ, А если ты цӏыхухъум будешь зэ-тӏэу истерить, зыхуэшыӏэнри хэлъщ, первый ауэ раз ещанэ истерика еплӏанэм деж пройдет. апхуэдэ бзылъхугъэр Второй ябгынэ. раз истерика пройдет. Третий раз он просто закроет дверь и пойдет туда, где не истерят. Цӏыхубз цӏыкӏухэм сэ яжесӏэну сыхуейр унагъуэ ущихьакӏэ цӏыхубзыфӏ ухъун хуей. Уи унэр къабзэу, ӏэфӏу упщафӏэу, псалъэ дахэ уэри цӏыху уи благъэхэм яжепӏэу, уи цӏыхухъу къыумыгъэгубжьу, дахэ цӏыкӏуу абы ухущыту, дахэу уепсалъэу, абы уедауэу, абы зыгуэр зыгуэркӏэ утекӏуэну ухуейуэ, ауэдэу лӏым хуэдэу упэщӏэувэ хъунукъым. Мис ауэдэу цӏыхубзым щызищӏым дей, цӏыхухъур а цӏыхубзым зэреплъыр цӏыхухъу хуэдэу къыщохъу. Мис ауэдэу щызищӏым дей а цӏыхубзым зыгуэр къедауэу, сэ сщӏэрэ къыпэщӏэувэу, апхуэдэ цӏыхубз фӏыуэ ялъагъуфкъым. Мис ар щыуагъэу ящӏ цӏыхубзхэм. Итӏанэ сешащ, сэ мы къомыр схузэфӏэкӏым, къакъыгурыӏуэм жыпӏэ ауэдурэ хьэлыншэу зумыщӏу, дахэ цӏыкӏуу жеӏэ узэрыпэмылъэщыр. Итӏанэ гуащэми дахэ цӏыкӏуу уепсалъэ хъуну, кхъа, мамэ, мы сэ схуэщӏэнукъым. Схузэфӏэкӏынукъым, кхъа, жагъуэ умыщӏ, жыпӏэу дахэ цӏыкӏуу жепӏэ хъуну. Лӏым зыри жумыӏэу зехуапэри щӏокӏщи. Щӏыщӏэкӏыр зыгуэр жиӏэу щытым занщӏэу скандал къэхъунущи ара. Ар фӏыуэ плъагъуу къэкӏуэжа нэужькӏэ, сыту фӏыт укъызэрыкӏуэжар, сэ мес пхуэспщэфӏа, мис а фӏыуэ плъагъу шхыныр, къакӏуэ кхъа дышхэнщи, зэгъусэу паркым дыкӏуэнщ е кино деплъынщ жыпӏэмэ, фӏыуэ ухущыту щытым, езы цӏыхухъури гуфӏэу пӏащӏэу къэкӏуэжыну уи дей. Цӏыхубзхэри къуаншэ, цӏыхухъури къуаншэ. Получается так, пока он ухаживает, она за собой там смотрит, вся такая красивая и все прочее и так далее. А потом, когда он уже достался, зачем? Зэдэгушыӏэху цӏыхубзыр Можно зыкӏэлъоплъыж, в зыхуосакъыж, любом виде и ауэ так далее. унагъуэ ихьа Поэтому, иужь зехъуэж. Си теплъэр понимаете, екӏуу гурыхьу совместная щымытми, жизнь ягъэ это кӏынкъым жери совместный зыщӏрегъэх. Унагъуэ насыпыфӏэ каждодневный куэд щыӏэщ. труд. Апхуэдэ Очень унагъуэхэм много махуэ къэс семей, къару куэд которые ягъэкӏуэд, живут жьэгу счастливо, махуэ хъун но папщӏэ. это говорит Цӏыкӏухэм о том, ялъэгъуар что балигъыпӏэ труд иува иужь свой ящӏэж. так каждый докладывает свое, и потом уже дети повторяют то, что они видели в своей семье и переносят на свою семью. Итӏанэ ныкъуэхэр телефоным ису, интернетым ису, дахэу унагъуэр зэрамыхьу я гугъэщ щыдэмыкӏуам щыгъуэ зэрыщытым хуэдэу щыт хъуну. Унагъуэ ущихьакӏэ нэхъыжьхэми уеплъын хуейщ, нэхъыжьхэм пщӏэ хуэпщӏын хуейщ, сабийхэм уеплъын хуейщ, уи щхьэгъусэр зыхуей хуэбгъэзэн хуей, унагъуэри унэр къабзэу щытын хуей, ӏэфӏу упщафӏэу щытын хуей. Псори уэ пщӏэн хуейр пщӏэуэ щытым, псори арэзы хъунущ. Зэ цӏыхубз гуэр и пхъур къишэри къэкӏуат телевизорымкӏэ услъэгъуати, Маритэ и телефоныр къысхуэвгъуэти, абы дей сшэнущ мыр жери. Къыжеӏэ мыбы дэ жытӏэр къыгурыӏуэкъым жери. А цӏыхубз цӏыкӏуми къыгурызгъэӏуа зэрымызахуэр. Унагъуэм ущихьакӏэ зебгъэзэгъын хуей, нтӏэ, унагъуэм щӏэсхэр зэрыщыту зэбгъэдэӏуэнурэ. Уэращ унагъуэм ихьари, уэ абыхэм зебгъэзэгъын хуей, зебгъэкӏун хуей. Уи щхьэгъусэм и унагъуэм щӏэсхэм утепсэлъыхьын щӏэбдзэу щытмэ, ари икъукӏэ гугъущ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, уэ унагъуэ узэрихьэ унагъуэщӏэщи, куэди уэ уигу ирихьынукъым. Езырхэри зэмыса куэди уэ уи хьэлым хэлъынкӏэри хэлъщи, абы къыхэкӏкӏэ зэныкъуэкъуныгъэ гуэрхэри къэхъункӏэри хэлъщ. Абы къыхэкӏыжкӏэ уи щхьэгъусэм уфӏэнэнкӏэри хэлъщ. Аращи, япэ дыдэу абы утепсэлъыхьу щытмэ, жыпӏэн хуейр зыщ. Уэ унагъуэ ущихьакӏэ, абы къикӏыр абы и адэ-анэри, и къуэш, шыпхъу сыт иӏэу щытми, абыхэми тэмэму уахущытын хуей. Тэмэму. Езырхэм фӏыуэ укъамылъагъуу къыпщыхъуу сыту щытми, уэ уи щхьэкӏэ абыхэм ӏей зэромыщӏэным уегупсын хуейщ. Щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, уи щхьэгъусэм и адэ-анэр фӏыуэ зэрилъагъур ар наӏуэщ. Аращи, абы и адэ-анэр уэ уигу иримыхьу е зыгуэрурэ зыхуэпщӏу сыту къилъагъуу щытмэ, сэ къызэрысщыхъумкӏэ, игу къеуэнущ. Аращи, игу къеуэу щытмэ, адэкӏи абы зыгуэр къыпэкӏуэнущи, ар мытэмэму къызолъытэ. Свекровь должна вспоминать, как ей было сложно, и стараться так, чтобы снохе было удобно, комфортно. И сноха должна понимать, что... Гуащэм игу игъэкӏыжын хуейщ езыр унагъуэ щихьам гугъу зэрехьауэ щытар, абы къыхэкӏыу и нысэм игу щӏэузу тӏэкӏу зэригъэтыншынум егупсыс хъунущ. Нысащӏэми къыгурыӏуапхъэщ щхьэгъусэ хуэхъуар зыпӏа цӏыхубзым пщӏэ къызэрилэжьыр. Гуащэр есащ пщэфӏапӏэм унафэ щищӏу, цӏыхубз цӏыкӏу унагъуэм къихьами а пщэфӏапӏэм ӏуэху щищӏэн щӏедзэ. Мыбдеж зэгурымыӏуэныгъэ куэд къокӏ. Гуащэмрэ нысэмрэ зэсэн щхьэкӏэ зэман хуейщ. Хотите взять эту кружку. Поэтому, когда на кухне всю жизнь она была хозяйкой, знает, где что лежит, и вдруг пришла другая, претендует как бы на ее территорию, просто время нужно. Или же, когда она переставляет эту чашку, надо сказать, мама, я эту чашку переставила туда. Понимаете, тепло тепло ведет. Гуащэхэм де яжесӏэну сыхуейр зэвгъэзэгъ фи бынхэр. Уи нысэри уи бынщи зэвгъэзэгъ, а тӏур зыфӏэвмыгъанэ, итӏанэ уэ уигу иримыхьу щытми, уи къуэм къыхихащ ар. Уи къуэм къыхихащи, фӏы хэлъыр къэлъагъу, ар хэбутэкӏэ, абы псалъэ ӏей жепӏэкӏэ, абыкӏэ нэхъыфӏ хъунукъым ар. Нэтыныр зэрыщӏидзэрэ адыгэм ижь пщӏондэ гукъеуэ имыӏа, хьэл хэмылъащ зи гугъу тщӏыр. Хэкӏыпӏэ гуэр дылъыхъуэмэ, адыгэ гупсысэкӏэм и нэхъыбэм деж къемызэгъыу щытщ. Ди гукъеуэхэм адыгэ хуэдэу дыщӏыбгъэдэмыхьэжыфыр адыгэм хэлъа хьэлхэм щыщу тхэлъыжыр зы мащӏэ дыдэщи аращ. Нэтыным хэта Къардэнхэ я пщащэм нэмыщӏ, унагъуэхэр щӏэкъутэж щхьэусыгъуэхэм теухуауэ щӏалэгъуалэм я ӏуэху еплъыкӏэр къэтщӏэнщ жытӏэри, интернетым щӏэупщӏэ къыщызэдгъэпэщат. Упщӏэр мыпхуэдэу дгъэуващ. Пасэрей зэманым еплъытмэ, иджыпсту унагъуэ къутэжхэм я бжыгъэр фӏыуэ хэхъуащ. Сыт абы и щхьэусыгъуэу къэфлъытэр? Ныбжьыщӏэхэр хуэмыхьэзыру къызэрашэр, унэ зэрихьэр жыхуиӏэ жэуапым процент пщыкӏухым щӏигъу арэзы техъуащ. Лъэныкъуитӏым я нэхъыжьхэр зэрызэмызэгъыр нэхъ гукъеуэу процентищым щӏигъум къалъытащ. Ныбжьыщӏэхэм шыӏэныгъэ зэрахэмылъыр жыхуиӏэ жэуапыр процент щэщӏым пэжу ябжащ. Щхьэусыгъуищым я къежьапӏэр зыщ, дызэрымыадыгэжыр жыхуиӏэ бгъэдыхьэкӏэм процент щэныкъуэр арэзы техъуащ. Вот раньше, когда невесту приводили в дом, она сразу не становилась там у плиты, и она привыкала к дому. Вот эти обычаи, которые у нас были изначально заложены, это Пасэм щыгъуэ нысэр унагъуэ ихьамэ, занщӏэу пщэфӏэн ӏуэхухэр и пщэ къыдэхуэу щытакъым. Япэ щӏыкӏэ ар унэм есэт. Ди хабзэхэр лӏэщӏыгъуэ куэдкӏэ зэтеуват, ахэр гупсысэ лъэщкӏэ гъэнщӏат. Сощӏэж къытщыдыхьэшхыу зэрыщытар, адыгэхэм фи хьэгъуэлӏыгъуэхэр илъэскӏэ евогъэкӏуэкӏ жаӏэрти. Сэ сызэреплъымкӏэ ар пэж дыдэу ящӏэрт. Нобэ зы махуэм и кӏуэцӏкӏэ джэгури, нысэишэри, благъэзэгъэцӏыхури, щауэишыжри зэфӏагъэкӏри йожьэж. Щауэмрэ нысащӏэмрэ япэм яхъумэрт, цӏыху лей трагъаплъэртэкъым. Нысэм еплъыну хуейхэм тыгъэ гуэрхэр ящӏт. Щауэр хьэгъуэлӏыгъуэм щыӏэххэтэкъым. Нысащӏэ цӏыкӏури зыгуэркӏэ щыуамэ, гуащэм абы зыхуигъазэу зыри жриӏэртэкъым. Игу иримыхьар нэгъуэщӏ гуэрым хуиӏуатэрти, иужькӏэ ар нэрыбгэ цӏыкӏум лъагъэӏэсыжт. Апхуэдэут ипэм цӏыхубзитӏыр зэрызэрыщӏэр. Зэман тӏэкӏу дэкӏти, ахэр зэсэт. Шыну. Вот поэтому наши всегда оберегали. Жениха вообще на свадьбе. Иджыпсту гуащэм игу иримыхьар къехьэкӏ-нехьэкӏ имыӏэу и нысэм жреӏэри, адрейми нэхъ гуащӏэжу жэуап къретыж. Итӏанэ си адэшхуэм нанэ зыгуэркӏэ хуэмыарэзыми, езым зыри жриӏэу щытакъым. И анэм щэхуу хуиӏуатэу, адэкӏэ гуащэр нысэм епсэлъэнурат. Цӏыхубзым и щхьэгъусэм пщӏэ хуимыщӏмэ, дзадзухэр щыту абы зыгуэр жриӏэмэ, епхъэшэкӏмэ, ар зылъэгъуа цӏыкӏухэм я адэм дауэт пщӏэ зэрыхуащӏынур? Посредника. И тот посредник, уже имея какой-то жизненный опыт, он невестке объяснял, вот маме вот это не понравилось, лучше будет, если ты сделаешь так. Там, может быть, и могла сказать как-то, ну, в обратную сторону опять передавалась. Да, она поняла, обязательно вот все будет нормально, она будет стараться и так далее. За это время они привыкали к друг другу. Понимаете, а сейчас получается так, что сделали замечание, невестка становится и начинает отвечать. соответственно. Та начинает, видя такую дерзость, ей делать замечания. Вот у меня, допустим, никогда дедушка маме замечания не делал. Замечания все делала бабушка. Он ей говорил, ты своей дочери скажи, чтобы вот так, вот так, вот так. Уважение. Если жена не уважает своего собственного мужа, при детях позволяет ему говорить что-то лишнее, то откуда дети, которые видят это, будут уважать главу семьи? Иужьрей илъэсищэмрэ щэныкъуэмрэ адыгэм ди псэукӏэм, гупсысэкӏэм, зэхэтыкӏэм тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ куэд кӏэрыхури, нобэ дызэрыщыт дыхъуащ. Пасэрейм и нэгу къыхущӏэгъэхьэну къыщӏэкӏынтэкъым нысэмрэ гуащэмрэ зауэ зэращӏылӏэу хъуну, благъэ зэхуэхъуахэр зэфӏэнэурэ бий зэхуэхъужын щӏадзэну. Ауэ аращ адыгэр зэрыхъуар. Бгъэжьнокъуэ Барэсбий хуэдэ щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, хабзэ къэгъэщӏэрэщӏэжын хуейхэм ящыщщ нысащӏэм щхьэкӏэ уасэ итын щӏэдзэжыныр. Пасэм щыгъуэ а хабзэ дахэм куэд зэтриӏыгъэу щытащ. Уасэр зэрыратыр ӏэщт нэхъыбэу. А ӏэщ бжыгъэм и ӏыхьэфӏыр зейр нысащӏэрати, нэрыбгэ цӏыкӏур унагъуэ ихьа иужь и ӏэщ бжыгъэр къыхуахужти, хузэрахуэрт. Нысэр зыгуэркӏэ икӏыж хъумэ, и мылъку псори здишэжынути, а мылъкум зыхамыгъэкӏыжын щхьэкӏэ, щӏалэм и унагъуэм зыкъызэрадзэкӏыжынри хэлът. Мы ӏуэхум хэлъадэ-хэжыж хэмыту егупсысын хуейщ. Вот я, например, считаю, что если какой-то вопрос возник, надо открыть наши хабзэ и найти вопрос, который Сэ къызэрыслъытэмкӏэ, зыгуэр къыдгурымыӏуэу щыӏэмэ, ди хабзэм дриплъэжын хуейуэ аращ. Ар илъэсищэхэм япсыхьа гупсысэ гуэрщ. Ди насыпщ апхуэдэ хъугъуэфӏыгъуэ дызэриӏэр, абыкӏэ дыгушхуэ хъунущ. Зыри дыхуейкъым, ди хабзэр къэдывгъэщтэжи, ди ӏуэху зэтеувэжынущ. Нам просто-напросто надо вернуть те традиции, от которых мы ушли. Иджырей психологым жиӏэри, къуэкӏыпӏэмкӏэ къухьэпӏэмкӏэ къыщекӏуэкӏ гупсысэхэри гъэщӏэгъуэнщ, ауэ Валентинэ и гупсысэм арэзы утемыхъуэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Хэкӏыпӏэу диӏэр зыщ, адыгэ дыхъужынырщ, ди зэхэтыкӏэр къэтщӏэжынырщ, хасэ дыухуэрэ хабзэр къэдгъэпсэуэлъэжынырщ. Фи фӏэщ фщӏы, адыгэ дыхъужмэ, ди гукъеуэ куэд кӏуэдыжынущ.